Oke pemirsa, sekarang kita lagi menunggu Bapak Jordi sedang liburan ya. Lama juga ini, emang udah jam 8 belum datang-datang. Nah, itu dia orangnya, itu dia. Alhamdulillah sampai. Gimana, Pak? Senang, Pak? Alhamdulillah, senang banget. Ngomong-ngomong punya anaknya, motor. Anaknya kemana, Pak, ini? Anaknya tadi. Anak kita kemana ya lo? Jatuh tadi. Lah, kagak dipungut. Jatuh di mana? Di gua. Kagak dipungut. Astaga. Berbagian mau kayak mati. Keluarga bahagia emang lupa anak ya. Iya, mati. Sekarang kita lihat, kita mau ngitung Itu, Pak, yang selendang putih. Mana? Yang ditutupin selendang putih. Bukan, baju. Ayo, kita baju. Ayo kita mari lihat-lihat rumahnya. Ini udah tutup tirai, lihat, Pak. Wow, gede kan, banget. Pak. Wah, iya. Sekarang kita hitung bareng.